على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال عليه الصلاة والسلام: أربع من أعطيهن فقد أعطي خير الدنيا والآخرة. Ada empat perkara, jar Rasulullah, yang apabila empat perkara ini Allah berikan kepada seseorang, فقد أعطي خير الدنيا والآخرة, sungguh orang itu mendapatakan akan kebaikan dunia dan akhirat. Empat perkara. Nah, mudahan kita diberikan oleh Allah Ta'ala empat perkara ini. Nang pertama, لسان ذاكر. Nah, yaitu mempunyai lidah yang selalu berzikir, baisi muntung, kemudian banyak keluar dari mulutnya itu akan zikir. Ya. Arti zikir itu ما يثاب لفاعله. Kalimat yang kita ucapkan menjadikan pahala lawan kita. Bisa la ilaha illallah, bisa subhanallah, bisa alhamdulillah, bisa salawat kepada Rasulullah, zikir namanya tuh. Jadi orang nang diberikan kebaikan dunia dan akhirat itu di antaranya cirinya, nah, muntungnya banyak mengeluarkan kata-kata yang baik, kata-kata yang mendatangkan pahala lawan inya tadi. Ini periksai diri kita. Banyak berzikir kah? Banyak menyambati urang kah? Banyak adu asah kah? Periksa diri kita masing-masing. Kada usah menyambati urang. وقلب شاكر. Nang kedua, Allah memberikan kepadanya itu akan hati شاكر, yang senantiasa bersyukur kepada Allah Ta'ala dalam keadaan apa jua pun. Syukur, bersyukur tuh ya, bersyukur dalam hal apa jua pun. Mau itu diberikan akan kesehatan, syukurinya jua. Atau seandainya Allah berikan kepada inya ujian akan garing, bersyukur jua. Senantiasa bersyukur. Nah, jadi arti syukur ini himung hati, gembira hati dengan pemberian yang Allah berikan lawan inya itu. Banyak sedikit kada menggaduhi inya. Nang inya ingatakan itu nang memberi. Nah, itu. Jadi di antara salah satu cara kita mau bersyukur itu apa? Mengingatakan, mengingatakan di hati nang mendatangakan ini Allah Ta'ala. Perkara menurut hawa nafsu kita itu sedikit atau banyak kada mempermasalahkan. Nang kita ingat tadi siapa? Nang memberinya. Nah, mintu tuh, ya kah? Bahwa nang memberi kita ini orang nang sayang lawan kita. Lalu kada lagi menggaduhi banyak sedikitnya. Perumpamaan kaya orang nang berkasih sayangan. Laki bini tuh, ya kah? Laki menungkarakan hadiah lawan bini, bini itu kada lagi melihati hadiahnya, bentuknya atau harganya tadi. Nang bini perhatikan, nang bini ingati, lakinya nang membari tadi tuh. Rasa peduli laki, rasa cinta, rasa kasih laki tadi memberikan hadiah lawan si bini tadi. Lalu bini melihati itunya aja. Meskipun bini tahu kerudung nang ditukar laki ini murah. Ya kah? Bahadiah odol pulang misalnya nih. Daripada murahnya. Tapi nang bini kada maliti, kada maitihi nang merek atau kerudungnya tu kada. Nang inya lihati laki nang membari ini tadi. Nah, begitu kita kepada Allah Ta'ala, akhlak kita ketika kita mampu maingatakan Allah nang memberi lawan kita, nah, maka kada memperdulikan lagi banyak sedikitnya. Kenapa kita ini kadang hati masih kada bersyukur lawan Allah Ta'ala? Tapandang nikmat bukan mun'imnya. Sejuta dah dapat misalnya nih, kan banyak tuh, tapi tetapnya merasa kurang di sejuta nih tadi. Padahal sejuta dah behujung sehari bejualan nih. Mah, jaka 2 juta nyaman jua nafsu kita. Parak hari raya 2 juta hujungan. Bah, jaka 3 juta nih pas banar. Dikabulakan Allah Ta'ala 3 juta. Bah, jaka 4 juta nih. Kada mau bersyukur. Tanda nafsu kita nih nafsu nakal. Rasa kurang tarus. Ya, rasa kurang tarus. Nah, ketika hati kita tidak diberikan rasa syukur, maka belum lagi Allah berikan kebaikan lawan kita dunia dan akhirat tadi, ya kah? Wa badanun 'alal bala'i sabirun, dan orang ini bilanya ditimpakan musibah, sabirun, sabar. Bahasa abah guru bahari itu arti sabar tuh, jar sidin, muntung baranai, hati kada pusang. Itu sabarnya kita orang awam. Muntung hinip aja, hati tenang aja. Sabar tuh. Sakit kepala, ya kan, bediam ai. Sakit gigi, bediam ai. Arti bediam tuh kada bemamai. Bukan berarti bediam kada minum obat, kada. Kada salah. Kalau ai ketika kita garing terima sahaja, nah, itu kada pas. Bab tawakalnya kada pas. Jangan salah sangka kalau ai munnya dibari, didatangkan garing lalu pasrah ai dah. Handak sembuh kah, handak kada kah. Nah, kada pas ngarannya itu. Bilanya garing, nah, lalu syariatnya apa? Beobat, kan kaya itu. Minimal kada beobat misalnya, barang ai baca napa kah? Ya kah? Nang hadis semalam tu. Nah, doa nang dianjurakan oleh Rasulullah apabila kita tu nah ada beisian sakit di awak. Nangapa kah di awak kita nih? Nah, jadi jar Rasulullah, andak tangan di bagian nang sakit tadi, lalu bacaakan doa ini nah. Ya kah? Mana nih kada teh? Bismillahi a'udzu. Adang kada ingat anu nah. Ada kah tersimpan sini, so? Nah, ya. Bismillahi, ada tercatat ikam, so? Oh, ingat tercatatnya, so, ya. Nah, ini. Bismillahi a'udzu bi'izzatillah wa qudratih min syarri ma ajidu min waja'in hadza. Ya kah? Jadi misalnya sakit kepala. Nah, lalu andak tangan di kepala. Kepala atas nang sakit. Jadi, nang kepala bawah pang guru ja. Sama ai jua, japai, ya kah? Nah, bacakan doanya nih, bismillahi a'udzu bi'izzatillah wa qudratih min syarri ma ajidu min waja'in hadza. Ini doa langsung dari Rasulullah. Ya kah? Baca. Ya Allah, dengan barakat nama Engkau. A'udzu, ulun berlindung, bi'izzatillah, dengan kekuasaan Engkau, dengan kemuliaan Engkau, wa qudratih, dan kekuasaan Engkau, min syarri, dari kejahatan, dari sakit, ma ajidu, nang ulun dapatakan sakit tadi, ma ajidu min waja'i hadza, dari ini penyakit. Baca sekali sampai tiga kali. Bismillahi a'udzu bi'izzatillah wa qudratih min syarri ma ajidu min waja'i hadza. Handap aja tuh doanya. Dibaca di mana kita sakit. Ya kan? Di gigi. Nah, andak bagian pipi gigi nang sakit. Baca. Mengurangi minum obat. Ya Allah. Nah, bukan berarti kita itu apa, menolak dengan takdir Allah Ta'ala ketika garing atau sakit tadi, lalu kita berdoa atau minum obat, kada. Tetap usaha ikhtiar itu ada. Jadi kada salah urang garing beobat, salah lah guru, kada salah. Nah, nang salahnya napa? Kada menerima. Nah, itu nang salahnya. Kenapa jadi bebangat? Nah, maka minum obat ngini sudah. Lalu bemamai lawan mantri, bemamai lawan dokter, bemamai. Pian ni, Dok, bujur-bujur nah. Ulun handak apa, beperiksa ngini handak sembuh. Imbah pian julungi misalnya resep menabus obat nih, malah bebangat penyakit ulun. Nah, bemamai, nah, bemamainya nih nang salah, nang kada boleh. Baobatnya boleh, minta banyu boleh, ya kah? Jadi ada lucu ulun baca komen urang, mun ulun medis aja dulu guru ai jar, kada mahadang apa bacaan ngini. Ya kah? Itu sarah ai jua urang ya kalau. Nya kada salah jua handak secara medis saja misalnya. Silahkan mun keyakinan ente di situ misalnya tuh minum obat biar kada bebacaan gitu ya. Ada jua urang memaham nang kaya itu. Padahal sama ai, minum obat nang menyembuhkan garing Allah Ta'ala jua. Baca doa dari Rasulullah nang menyembuhkan garing Allah Ta'ala jua. Minum obat syariat, baca doa syariat. Doanya ni sesuai jua. Ya kah? Minum obat tu sesuai akan jua. Sakit kepala, amun kita minum obat cacing, kada mau sembuh. Mun sakit kepala, cari obat sakit kepala. Baca doa. Nah, mun baca doa makan kada pas. Mun kita garing, mun kita handak sembuh, baca doa penyembuh tadi, kan kaya itu. Nah, jadi kada melepas akan syariat kita jua tadi itu. Arti sabar tadi menerima, muntung badiam, hati tenang. Sabar tuh. Mariap dingin semalaman, ya kah? Nah, minum obat masih aja lagi, atau sakit gigi minum obat masih aja lagi. Nah, kita kada bemamai lawan keadaan tuh, nah itu sabar ngarannya tuh. Sabar bukan berarti sabar tadi lah malapasakan akan usaha ikhtiar. Kalau misalnya pasrah sama sekali, pasrah sama sekali bukan kaya itu. Tetap jalan usaha ikhtiar kita tadi tuh. Nah, perkara sembuh kadanya tuh urusan Allah Ta'ala. Urusan Allah Ta'ala. Nah, ketika kita kawa diberikan kaya itu, bahwa muntung selalu mengingat Allah, banyak mengucapkan kata-kata nang baik, kemudian hati bersyukur kepada Allah, maingatakan nang mambari, Allah Ta'ala nang mambari aku. Mau bersyukur tuh. Nah, wa badanun alal balai sabirun, bilanya takana awak garing, kada nyaman, musibah apa nang datang menimpa inya, sabar inya. Arti sabar tadi napa? Hati kada gelisah, muntung badiam, kada bemamai. Kada bemamai. Ya kan? Kadang bemamai sampai Tuhan Allah Ta'ala dimamainya. Apa gerang handak pian? Mana harat banar, ya kan? Sudah sakit kepala, sakit gigi pulang. Duit habis pulang ya kah, hutang sampai temponya, mamai. Tiwas ja Tuhan nyawa katuju bahutang. Nah. وزوجة لا تبغيه خوفا في نفسها ولا ماله. Iya kah? Dan seseorang itu diberikan akan zaujah. Nah, laki diberikan bini, bini diberikan laki, artinya pasangan hidup. Pasangan hidup yang لا تبغيه, tidak mengkhianatinya, ya kah? Baik lewat dirinya maupun hartanya. Beisi pasangan hidup nang amanah, bahasa kita. Amanah lawan dirinya, amanah lawan harta. Nah, ya kah? Bisa menjaga diri. Nang laki menjaga diri, nang bini menjaga diri. Nah, itu keberuntungan nang luar biasa, dunia akhirat akan dapat inya itu. Nang pertama, muntung nang selalu banyak mengingat Allah, berzikir, basalawat, masuk aja tadi tuh. Kemudian syukur di hati, kemudian sabar ketika dapat musibah, kemudian mempunyai pasangan hidup nang amanah. Beisi laki soleh, beisi bini nang solehah. Itu tuh. Biar Adul ngaran laki itu, tapi soleh, kada apa-apa kelakuannya. Apalagi sudah nama soleh, kelakuan soleh pulang, nah, baik lagi tuh. Nama soleh, tapi kada pemuasa. Nah, susupan ai lawan nama, ya kah, bahasanya nih. وقال عليه الصلاة والسلام: أربع حق على الله ألا يدخلهم الجنة ولا يذيقهم نعيمها. نعوذ بالله من ذلك. Empat golongan حق على الله ألا يدخلهم الجنة. Allah tidak akan memasukkan mereka ini ke dalam surga. نعوذ بالله من ذلك. Bila kada bertaubat, mati dalam keadaan menggawi dosa nih, kada sempat bertaubat, kada masuk surga. ولا يذيقهم نعيمها, dan tidak akan merasakan kenikmatannya. Hati-hati lah, mudah-mudahan terhindar kita dari gawian ini lah. Nang pertama, مدمن خمر. Mudmin ini suai mengekali, ya kah? Apa jaka bahasa urang wahini yo? Kecanduan. Nah, kecanduan. خمر, khamar. Arti khamar tu apa jua pun nang menghilangkan akal. Sesuatu nang memabukakan. Jadi bukan hanya malaga nang diminumnya nih, nih. Bukan hanya topi miring, ya kah? Bukan hanya gaduk. Apa jua pun nang meolah hilang akal dikekalinya, maka ini orang bilanya kada sempat betaubat, naudzubillah min dzalik, Allah tidak akan memasukkannya ke dalam surga dan kada mendapatakan nikmatnya. Bah, di akhirat tu kena dua aja tempat, amun kada surga, neraka. Amun kadada nama kita di surga, kemana lagi? Berarti pendataan nama tu di sebelahnya tu, naudzubillah min dzalik. Ya kah? Jadi apa jua pun nang menghilangkan akal, mau itu minum minuman keras atau obat-obatan terlarang. Ulun kada minum keras, guru ai, kada mabuk, kada minum malaga, kada. Ulun manjinet haja, guru ai. Sama ai, hilang akal. Nang tasugih pulang, ulun kada manjinet, guru ai. Bungulan manjinet tu, apalagi melem, lempok, bah, maginnya babungulan, ulun menyabu aja. Sama, hilang akal jua. Mudmin, mengekali, candu, bahasa ini kecanduan. Naudzubillah min dzalik. Kada sempat betaubat, sakit di akhirat kaitu aja tuh. Nang kedua, wa akilur riba. Nah, makan dari hasil riba. Nah, tahu ya riba lo? Riba tu behutang mengambil keuntungan dari hutang tadi. Nah, jadi riba tu ada nang jelas. Hutang sejuta, bayar 1.500.000 tu jelas. Sampai maambil manfaat dari hutang kita tu urang kada wani jua. Kita behutang, urang behutang lawan kita. Behutang lawan kita. Lalu kita hutangi, kemudian kita menyuruh urang tadi. Nyuruh. Orang-orang soleh kada wani nang kaya itu. Kenapa? Takutan kalau pina gara-gara kita menyuruh inya maambil manfaat dari hutang tadi, jatuhnya riba jua. Behutang pang Pak Haji sejuta, nah jar kita sejuta hutangi. Anu kena siang tabasakan rumput unda lah jar, halaman tuh tinggi rumputnya dah, inggih jar. Lain kita upah bahasa lain. Ini karena kita menghutangi inya, kita mengambil manfaat lawan inya tadi itu bukan melebihi duit. Tetap bayar hutang tuh sejuta, tapi kita mengambil manfaat. Paham lah? Kita suruh napakah inya? Nah lain misalnya tabasi rumput unda lah jar kita. Kita upah nah itu lain. Kada ambil manfaat dengan hutang kita tadi. Sampai nang kaya itu kada wani jua orang. Pokoknya jangan bayar belabih. Bila beperjanjian, paham lah. Nah hutang sejuta lah, bilanya sebulan kada bayar atau sebulan kena temponya menjadi 1.100.000, 2 bulan 1.200.000, bebunga. Riba ngarannya itu. Misalnya pang guru, ulun mahutanginya sejuta, kadada beperjanjian napa-napa. Imbah inya kawa bayar, inya membari ulun, membari ucapan terima kasih. Bolehlah, boleh diterima asal tidak ada perjanjian di awal. Nah behutang sejuta bayar sejuta jar kita. Ulun handak mudik misalnya ke Hulu Sungai. Guru ai jar behutang sejuta lawan pian. Ya kan, hutang ai sejuta. Datang hari raya, bayari hutang sejuta, memberi 10 juta. Bingung guru. Uma jar sidin banyaknya. Terima ja guru ai, terima kasih barakat pian menghutangi ulun mudik, sakalinya payu tanah di Hulu Sungai. Karena lahan batu bara guru ai. Kada banyak pang kami sakeluarga dapat 100 miliar aja. Wah, misalnya tuh, boleh lah guru, boleh banar. Kadada perjanjian. Nang kada boleh tuh sejuta bayar kena 1.100.000 lah, kada boleh. Mun kita bahadiah lawan orang, terima kasih kita boleh. Amun pang guru, ulun bahutang sejuta, sakalinya jar nang mahutangi nih, bayari 800 saja gin, kada usah sejuta. Nah, boleh banar ngitu. Katuju orang bahutang lawan pian kaya itu. Ya kah, orang bahutang sejuta, 800 saja gin bayari jar. Ya kah? Makanya di kitab Isra Mi'raj semalam su apa su? Ada di hadis Nabi, ketika Rasulullah melihat akan pintu surga, tertulis di pintu surga itu dua kalimat. Yang pertama, siapa yang memberikan orang, kita bersedekah lawan orang, maka pahalanya dibalas 10. Kita bersedekah lawan orang, barang ai bari orang, bari langgar kah, ya kah? 10 dibalas, 10.000 misalnya mandaki celengan, ya kah? 100.000 tuh kena di akhirat. Kemudian di kalimat berikutnya, siapa yang menghutangi orang, maka Allah memberikan 18 kebaikan membalas. Jadi tabanyak pahala menghutangi orang daripada bersedekah lawan orang. Himung nang katuju behutang nih. Ada dalil. Nah, dangar kada ja ceramah subuh tadi ja bila menghutangi orang. Nah, maksud menghutangi ini nang memang inya perlu, perlu anu hajat nang bujur-bujur hajat. Jaka bahasa kita tuh mun kada behutang mati bahasanya nih, daripada daruratnya. Nah, ini ganal pahala kita. Sebab ujar malaikat Jibril ketika Rasulullah menanyakan, apakah Rasulullah kada tahu, guru? Guru tahu banar Rasulullah. Amun Rasulullah kada betakun, kada sampai ilmunya lawan kita, kan kaya itu. Tahu Rasulullah menakuni nih bahabar sagan kita umat sidin. Wahai Jibril, kenapa jadi taganal pahala orang menghutangi dari orang bersedekah? Jadi jar Jibril, wahai kekasih Allah, orang nang kita sadakahi itu belum tentu berhajat. Bujur kada? Belum tentu berhajat. Kita nang menjulung duit, belum tentunya tu bahajat. Tapi ketika orang bahutang, ini nang bahutang bujur, nang perlu bujur lah, lain nang boyang baciri. Di mana-mana mahambur hutang, lain nih. Ini nang maksudnya perlu banar nih. Ya ti bahasanya mun kada bahutang mati bahasanya. Nah, ini orang nang berhajat, jar malaikat Jibril. Perlu banar inya. Lalu kita memberikan bantuan lawan orang nang bahajat tadi, artinya ganal pahala tadi menggiring hajat seseorang tadi. Maka ganal pahalanya. Mun urang bahari pang lah bahutang ni kecuali darurat bujur, hanyar taucap. Mun masih kawa menyandang, sandang aja. Ini handak dihutangi guru ai. Sagan apa? Anu, bulanan Nmax. Uma, kendaraan ulun aja Supra Fit. Nang nya handak bahutang. Nang mahutangi kendaraan Supra Fit. Nang bahutang bayaran Nmax. Bah, padih lalu keadaan kaya ini guru ai. Jaka ulun nang mengeredit kendaraannya. Nah, itu kada pas babnya ngarannya. Ya kan, nang perlu kada kawa makan misalnya, kadada duit, bahutang. Nah, ganal banar pahalanya kita mahutangi orang tadi. Ya lah. Jadi hindari perbuatan riba, makan daripada behutang bayar belabih, nah itu aja tuh. Nang sering terjadi itulah, jangan, jangan. Kada sedikit daripada riba ini nang meolah malah menghancurkan akan harta nang ada. Ya kan? Ulun ada beberapa, kada saikung nang, ya, istilahnya apa yo, sharing atau bertukar pikiran, anu guru ai. Sakit, anu, macam-macam lah, rumah tangga mauk, garingan, pandir, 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 pungkalanya napa? Oh, tadi mahutangakan duit bayar belabih. Ah, pungkalanya cucuk haja pang jurang. Kan riba tadi tuh. Usaha itu. Usaha. Bisa jua kena bahasanya arisan, tapi ditukar-tukar arisan tadi. Bayar, nukari arisan. Lain kita kena, kita mbari, itu kadada babnya ni nang tukari arisanku, misalnya nih sejuta kena. Ya kah, bayar lebih daripada itu. Nah, riba jua ngarannya itu. Ya kah? Macam-macam anu efek sampingnya tuh, pokoknya kada nyaman lah hidupnya tuh nah, karena riba. Ini ada beberapa nang datang itu nah, nang betakun-takun minta solusi masalah inya tuh kehidupannya. Ya, intinya kada nyaman gitu nah, kadada barakat dalam usaha tadi. Ini bila nang makan riba meninggal, nauzubillah min dzalik. Ya kah? La yudkhiluhumul jannah. Tidak akan pernah merasakan nikmat surga, masuk surga baginya. Wa aklu malil yatimi bighairi haqqin, dan makan harta anak yatim bighairi haqqin, dengan tidak sesuai keperluannya. Hati-hati. Begaduhan anak yatim. Ya kan? Lakas mengawini mamanya. Kenapa? Sugih. Bakas bini bos batu bara ya. Anum pulang masih. Ya kah? Tapi bisian anak. Yatim, arti yatim tu kekanakan nang balum lagi mencapai usia balig. Yatim ngarannya. Mun kaya pian, kada yatim lagi ngarannya. Mati kuitan sudah. Iya kan? Umur 50 tahun mati kuitan, kada yatim lagi ngarannya ngitu. Nang balum usia balig tuh. Mangawini hakun. Ya kan? Kalau pina takutannya kita hartanya tuh ada dan kita memakan atau memakai nang di luar bighairi haqqin, nang kada sesuai lawan keperluan anak yatim tadi tuh nah. Temakan harta anak yatim bahasanya. Ya kan? Ganal pahalanya menggaduh orang yatim, anak yatim ini ganal pahalanya. Dan doa-doa anak yatim ini Allah kabulkan. Allah kabulkan. Nah, bakisah sedikit lah, kada apa-apa lo, tumat lah. Di zaman Nabi Ibrahim, suai, malaikat Izrail pernah bailang lawan sidin. Malaikat Izrail, pencabut nyawa. Kemudian mahabarakan, "Wahai Nabiullah Ibrahim, ulun diperintahkan untuk mencabut nyawa, anu, apa bahasa kita tuh, anak buah pian, khadam pian bahasa kita, si anu tuh nah. Esok kena ulun cabut," bahabar kaya itu. Iya kah, jar Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ada rasa sedih di hati. Sedihnya kenapa? Isuknya handak kawin. Khadam tadi handak kawin. Esok nang dijadwalakan meninggal tadi handak kawin. Cuman ngaran takdir, jar Nabi Ibrahim, ya, ya sudah. Ringkas cerita, keesokan harinya, takajut Nabi Ibrahim, kada mati. Sempat kawin, sempat kawin. Beberapa saat setelah itu datang malaikat pulang mahabarakan. Tatamu apa lawan Nabi Ibrahim bailang. Jadi jar Nabi Ibrahim batakun, "Wahai Izrail, maka ujar pian semalam urang ini, si Anang nih, pian cabut nyawanya di hari nang inya kawin tuh, kenapa jadi sampai wayah ini masih hidup?" Nah, jadi jar malaikat Izrail, "Wahai Nabiullah Ibrahim, ketika malam hari sebelum inya kawin, kawin siang malam, jangan umpama kita kawin hari Ahad, malam Ahad inya basadakah, inya menyantuni anak yatim. Kemudian anak yatim tadi mendoakan lawan inya, 'Ya Allah, berikan si urang nang menyantuni ulun tadi, manapakahi ulun tadi, akan umur yang panjang.'" Barakat doa anak yatim tadi, jar malaikat Izrail, SK dihapus, diubah. Kada jadi meninggal di hari nang inya kawin tadi. Menurut riwayat, sampai umur 70 tahun pemuda tadi hanyar meninggal. Nang aturannya sebelum harinya kawin tu meninggal, tapi barakat malamnya inya basadakah manapakahi anak yatim, anak yatimnya mendoakan mudahan panjang umur, Allah mengabulkan. Yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab. Mun Allah Ta'ala mahandaki, setumat lah. Nah, barakat doa anak yatim tadi. Itu di antara hikmahnya kita menyantuni anak yatim. Nang tuha kah anum kah mamanya, jangan bapilih. Nah, ini kada bila nang anum ai. Sayang banar anak yatim tadi. Kenapa? Anum umanya, umur 17 sudah. Janda sudah, apa ada? Kada tuha kah anum kah, bila anak yatim kasih sayangi. Nang terakhir, wal aqqu li walidaihi. Orang nang tidak akan masuk surga dan tidak akan merasakan nikmatnya, naudzubillah min dzalik, orang nang durhaka lawan kuitannya. Durhaka, tapahual, tapalampang lawan kuitan, kada sempat betaubat, meninggal, naudzubillah min dzalik. Misalnya pang guru, ulun nah guru ai nah, dahulu ulun mengaku buntat banar guru ai. Sampai lawan kuitan ni wani. Maninggal abah uma ulun, adakah lagi guru bab taubat lawan ulun handak jadi berbakti lawan kuitan ulun? Ada. Di antaranya napa? Berbuat baiklah kita. Nang waktu kuitan kita, gawian kita kada sampuraka, ketika meninggal Allah memberikan taubat lawan kita, ampih gawian nang kada baik tadi. Ya kah? Kemudian ziarahi kuitan, kubur sidin tadi ziarahi. Minta ampun, minta maaf lawan sidin nang dikubur tadi. Kemudian sering-sering membaca doa keampunan lawan sidin. Nang Rabbighfirli wa liwalidayya tu nah, rancak-rancak, kemudian rancak-rancak mengirim pahala ibadah kita lawan sidin. Ya Allah, ulun basadakah misalnya ke Langgar Nurus Solihin nih. Sapa menjelang hari raya kena, malam hari raya ulun handak basadakah. Kada banyak pang, 30 juta aja ya Allah. Nah, misalnya sagan kuitan ulun. Pokoknya bilanya beribadah, niatakan lawan kuitan yang sudah meninggal. Nah, insya Allah, Allah akan menghapus dari kita atau anak nang waktu kuitannya hidup durhaka inya, kemudian bertaubatnya dengan jalan mendoakan kuitannya kebaikan, mengirimi pahala ibadah, sedekah, amal apa jua pun lawan kuitannya tadi, Allah akan memberikan, mengabulkan akan taubatnya tadi, kemudian menjadikannya sebagai anak nang berbakti. Pokoknya mun handak nyaman hidup, bagus-bagus hubungan lawan kuitan. Jangan tapahual, jangan tapalampang. Mudah-mudahan kita barataan salamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Salat sunat isyraq.